Haʻana siʻi fakalahi ki he lotu mo e ako. Eva mai ki Haʻano. Eva mai ki Haʻano. Ki Kauhala ʻUta mo Kauhala Lalo, eva mai. Eva mai. Eva mai. Eva mai. Eva mai ki loto Haʻano. Ko e papai fakatapu manaia, ngana i kila e fanga ʻo Aleipata. ʻI Saʻafale mei Hakeʻanga ʻo Kauhala ʻUta, hiko ʻi Kaulanga, na moa ʻo Moʻatunga. ʻI Seʻisa ʻa e langa kali ʻo Malaʻelahi, Kauhala Lalo ʻa e mohe ʻo e Tamahai. Teha Metoke mo e mana ʻo Haʻano ʻa e toʻonga ko Neuluisino ʻi he ʻOfaloto. Tulou mai papai fakatapu manaia, ngana i kila e fanga ʻo Aleipata. ʻI Saʻafale mei Hakeʻanga ʻo Kauhala ʻUta, hiko ʻi Kaulanga, na moa ʻo Moʻatunga. ʻI Seʻisa ʻa e langa kali ʻo Malaʻelahi, Kauhala Lalo ʻa e mohe ʻo e Tamahai. Teha Metoke mo e mana ʻo Haʻano ʻa e toʻonga ko Neuluisino ʻi he ʻOfaloto. ʻIsa ʻi he ʻEmalata ʻo e ongo Haʻananga, ʻisa ʻa e Heilala ʻe ʻo Fusipala. Hokihoki mo e Louaki Vauʻunu ʻo ʻi ʻena toli ai ko na ʻo Kutapu ke toe ʻeke ā. Siʻoto ʻofa he ʻapi ko Holeva, ʻa e sia ko Toloke pea mo e Fungamuitoa. Kakafia ʻAfualu Mausaono ʻAlahana Niviʻanga ʻapi ko Patapata he fai meʻa lava. ʻIsa ʻi he ʻEmalata ʻo e ongo Haʻananga, ʻisa ʻa e Heilala ʻe ʻo Fusipala. Hokihoki mo e Louaki Vauʻunu ʻo ʻi ʻena toli ai ko na ʻo Kutapu ke toe ʻeke ā. ʻOku ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, haʻa taki lotu. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga, kuo aʻu atu ki ai e polokalama ko eni Foki ki ʻApi, pea mo e kanititeiti maʻa Haʻapai 13, Siua Taufa. ʻOku fakafiefia foki ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni, ki heʻetau polokalama ko ia ʻoku ma faʻa fakahoko atu heni, ko e Foki ki ʻApi. ʻI heʻene pehē ʻoku ou loto ke u talitali lelei ʻa Siua Taufa, pea mei ʻAmelika Lahi. Mālō ʻetau maʻu e efiafi ni Siua, pea mālō muʻa e kei tauhi ʻofa e ʻOtua, tau toe aʻu mai ki he uike fakaʻofoʻofa ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku mou hanganaki atu ke fakahoko e folau ki Tonga, kae ʻumaʻā ʻa Haʻapai. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku ou loto ke talitali lelei koe ki heʻeta polokalama he efiafi ni, fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē mei hena, pea ʻoku ke fēfē hake he efiafi ni? ʻE Silivesitā, fakafiefia ʻaupito kiate au e faingamālie ko eni ʻoku maʻu, fakaʻofoʻofa pē ʻa e fonua lahi ni, pehē kiate au, pea mo e fāmili. Pea ʻoku mau loto ke mau ʻoatu e fakamālō loto hounga kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie naʻa ke tuku mai ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi hoʻo meʻangāue fakatekinolosia ko eni ke lava ke tau fepōtalanoaʻaki ai, pea pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau faʻa meʻa mai ki heʻetau ngaahi polokalama, pea ʻoku fakamāfana kiate kimautolu. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate koe kiʻi motuʻa ko eni, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau faʻa fanongoa mai ʻa e polokalama Foki ki ʻApi ʻi hoʻo letiō, pea ʻoku ou fakamālō atu ai kiate koe. Mālō ʻaupito ʻe Siua. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke mou faʻa tatali ke fakahoko ʻa e foki ko ia ki Tonga, e foki ki ʻapi. Lahi ʻaupito, ʻoku mahino foki ko e Fale Alea kuo maau e ngāue ko ia, kuo tāpuni ʻenau ngāue faka-Fale Alea, kae ʻatā e kau fakafofonga ke nau foki atu ʻo kamata ʻa e niʻihi ko ia ʻoku teʻeki ai ke fuʻu fēfē ʻenau kemipeini ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa kotoa ka nau foki ki he ngaahi vāhenga ʻo teuteu ki he lēsisita pea mo kemipeini. Teuteu atu ki he fili ko ē ʻi Nōvema. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia, ko e foki ha meʻa foʻou e fili Fale Alea ki he kāinga Tonga. Mei taʻu fā kotoa pē, tuku kehe ka toe vave ange ai ha faʻahinga ʻuhinga. ʻOku fakahoko e fili Fale Alea ʻi Tonga pea kuo ʻosi angamaheni pē kakai ki ai, ngaahi fāmili, ngaahi siasi, ki hono fakahoko ha fili honau fakafofonga ki Fale Alea. ʻI he taʻu ni, ʻamanaki ke fai e fili ʻi Nōvema, ʻoku ke kau ʻi ho hingoa hono fakahoko, ke ʻiloʻi ʻe he kakai pea mo Haʻapai 13, te ke veipā ʻi he malaʻe ʻo e fili Fale Alea, ki he Fale Alea ko eni ʻoku ʻamanaki ke fili ʻi Nōvema. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou ʻoatu e taimi kiate koe, ʻamanaki ke fai e foki ki ʻapi. ʻOatu e taimi kiate koe Siua ke ke kātaki ʻo talanoa mai ʻi he ngaahi fakakaukau ko ia ʻoku ke ʻamanaki ke ke fakahoko, ʻoku toe ke teʻeki ke ta talanoa ki ai, ke lava ke ta talatalanoa ai he efiafi ni. Mālō ʻaupito Siua. Mālō ʻaupito Silivesitā, mahalo ko ha kiʻi kupu siʻi pē ʻe tolu te u lave siʻi ki ai. Ko ia. Pea tuku atu e faingamālie kiate koe, ʻoku ou tui ʻoku lahi pē mo e ngaahi meʻa te ta pōtalanoa ki ai he pō ni. Ko ia. Ka ʻoku ou tomuʻa kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakaʻaongaʻi mei hoʻo letiō ke u hūfanga atu ai. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate koe pea pehē ki he Tonga kotoa pē ʻoku nau faʻa fanongoa mai e polokalama ko eni. ʻOku ou loto ke u ʻoatu e kiʻi, ko e konga ʻuluaki, te u lave ki hono ʻuhinga kuo fuʻu lahi hono tāpalasia kimautolu ʻoku mau nofo muli ka mau feinga ke mau lele atu ki Tonga ʻo kau he fili Fale Alea. Ko ia. Pea te u kiʻi lave ko e fili Fale Alea ko e taha pē ʻemau ngaahi taumuʻa ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke tuka ai ʻemau feinga ʻamautolu ke fakahoko e ngāue ʻoku mau taumuʻa ki ai. Tatau ai pē ia pe ʻoku mau ʻi loto Fale Alea, pe ʻoku mau ʻi tuʻa. Ka ko e taumuʻa ngāue ʻoku fai ke tokoni ki homau ngaahi vāhenga, pea kapau ʻoku fiemaʻu ʻe Tonga, ʻoku mau fiemālie pē kimautolu ki ai. Te u lave ki ha kiʻi konga siʻi ʻe Silivesitā, fekauʻaki mo e ngaahi ʻuhinga ʻoku mau fiemaʻu ai ke mau hū ki he Fale Alea. ʻOku ou tui he ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi te tau fakahoko ʻo vave ange ia ʻi loto Fale Alea, makehe taumuʻa ngāue ko e vave pē ia he mau ngāue pē ʻamautolu ʻi tuʻa. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ai e feinga ki ha taha ʻiate kimautolu. Ha taha pē ia ʻi tuʻapuleʻanga ke hū ki loto. He ʻoku ou tui ʻoku mau feongoʻiʻaki pē ko e ʻuhinga ko ʻemau lele atu mei tuʻapuleʻanga ka ko e Tonga kimautolu ke mau kau he fili. Pea te u fakaʻosi te u lave ki he kiʻi meʻa naʻe lave ki ai e Palēmia ʻi he foʻi fakamanatu ko ia e taʻu 100 e puleʻanga kominiusi ko ia ko Siaina. Pea naʻa ne fakatātaaʻi ai e puleʻanga Tonga ki he ika, ko loto ke u lave ki ai ko hono ʻuhinga pē foki Sylvester ko ʻeku lele mai mei Haʻapai. Ko ia. Ko loto pē ke u lave ki ai. Sai, ko hono ʻuluaki, ʻoku fuʻu lahi ʻaupito Sylvester hono tāpalasia kimautolu, ʻo pehē tokua ʻoku mau nofonofo pē ʻi muli taʻe fai ha meʻa ki Tonga, ka mau tuʻu hake ko e lele atu ko e fili Fale Alea. Pea ʻoku ou loto neongo ko e ngāue ko eni kuo fuoloa mai hono fakalele, pea naʻa mau loto pē ke mau tokoni fakalongolongo pē, ka koeʻuhi ko e fuʻu lahi hono tāpalasia kimautolu, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ha konga ke mahino ki he Tonga kotoa pē ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko, pea ʻoku ou tui te tau femahinoʻaki ai. Ko hono ʻuluaki, ko e ako. Ne kamata e polokalama tokoniʻi e fānau ako, kimuʻa ia ha ngaahi māhina lahi pea toki tō folofola Tama Tuʻi hono huufi ko ia ʻo e Fale Alea ʻo e taʻu 2021. Pea ʻoku ou loto pē ke u kiʻi lave atu ha kiʻi konga ia he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga e femahinoʻaki Sylvester mo e kakai ʻoku nau nofo muli ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke nau meaʻi ʻoku ʻi ai pē tokoni ʻoku fai. Ko e fakanaunau e ako, naʻe lele pē ia kimuʻa ia mahalo māhina ʻe tolu pea toki tō folofola Tama Tuʻi. Ko e ngaahi tēpile ako ke ako ai e fānau, ko e ngaahi sea, ko e ngaahi textbook ʻoku fiemaʻu e ngaahi lēsoni ke tokoniʻi ai e fānau, ne fakakakato atu pē ia ʻe he kanititeiti ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fānau ai mei he kau Vaifoa, kau Vaihaʻano, mei Lulunga, fānau mei he ʻOtu Muʻomuʻa, fānau Vavaʻu, pea mo ha fānau pē ʻi Tonga ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni, ʻoku lava pē ke nau kau ʻi he polokalama ko eni Sylvester. Pea ʻoku ou loto pē ke fakamaʻalaʻala atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou tālaʻa, ko ʻemau nofo ʻi muli ni, ka ko homau mafu ʻa Tonga. Pea pehē ki he ngaahi vāhenga ko eni ʻoku mau pole ke mau ō ʻo kanititeiti ʻia nautolu. Ko e ngaahi tokoni ia ʻoku ou pehē, ʻoku fuʻu ʻaonga ʻaupito ia he naʻe kau ia he ngaahi meʻa naʻe tō folofola mai ki ai e Tama Tuʻi. Makehe mei heʻemau ngaahi taumuʻa ngāue Sylvester. ʻOku taku he tokolahi, pea ʻoku ʻikai foki ha tangata toketā au. ʻOku taku he tokolahi, ko ʻetau tokangaʻi e kai mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia moʻoni ʻaupito ia ʻoku kau ia he ngaahi meʻa ki he moʻui lelei. Ka ki he motuʻa ni, ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau lele atu ko ē mo ia Sylvester, ke tokoniʻi e ngaahi fāmili e tamai mo e faʻē, ke fakasiʻisiʻi ʻenau stress he ko e kau ia he meʻa ʻoku fakamahamahaki lahi taha ki he sino e tangata, ʻa e taimi ko ē ʻoku tōnounou ai e ngaahi fiemaʻu ki he fānau, taimi ʻoku fokotuʻu ai ako ke nau hū ki he ako, ko e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau lele atu mo ia, ʻoku fakasiʻisiʻi e stress ʻa e mātuʻa pea ʻoku mau tui ki ai. Makehe mei he ngaahi meʻa tokoni ʻoku tau maʻu. Kapau ʻoku stress ʻa e tamai e tangata mo e fefine, koeʻuhi ko e ʻikai ke makupusi ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻi he anga e founga ʻetau ʻekonōmika, ʻoku ou tui ʻoku uesia lahi ʻaupito e moʻui lelei ʻa Sylvester. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau lele atu mo ia ʻe tokoni lahi ʻaupito. Ko hono ua ki ai Sylvester, kiʻi meʻa te u lave ki ai. ʻOku tukuakiʻi kimautolu ʻo pehē ʻoku mau lele holo homau ngaahi uooti ʻo politikale he ʻaho Sāpate mo malangaʻi ha ngaahi meʻa ke kumi ha paʻanga mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou loto pē ke fakamahino ʻi heʻeta polokalama he efiafi ni, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mau fai ai, ko e ō lotu, pea foki mai pē ki ʻapi, ʻo nofo ai mo e fāmili. Pea ʻoku ou tui, pea ʻoku ou loto ke fakamaʻalaʻala atu heni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mou tālaʻa ʻo pehē ʻoku mau ō malangaʻi holo ha meʻa he ʻaho Sāpate, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ena ʻe mālōlō ai e ʻOtua hili hono ngaohi e māmani ko eni. Pea ʻoku mau fakaʻapaʻapa ki ai. Ko e kiʻi meʻa ia ʻoku ou loto ke tuku atu ko hono ʻuhinga, telia naʻa taku ʻo pehē ʻoku mau halakaka atu, ʻo fie meʻa atu ki he hotau ʻOtua Mafimafi, ke mau lele holo ko e kolekole paʻanga he ʻaho Sāpate pe fai ha ngaahi meʻa pehē, ʻikai. Pea lahi ʻa e niʻihi kuo nau tohi mai he Messenger, Sylvester, kuo hake homau hingoa, pea ʻoku totonu ke mau tali atu e ngaahi meʻa ko ia he Facebook ʻa Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ke mau tuku hifo kimautolu, ke mau kau fakataha mo e kakai ʻoku nau anga pehē. ʻOku mau ʻofa kia nautolu. Pea ʻoku mau mahinoʻi pē ko kitautolu kātoa ko eni, ko e fānau tautolu ʻa e ʻOtua. Neongo e kehekehe meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ka ʻoku ou kei fakaʻapaʻapaʻi pē au ha tangata ʻoku ne tala mai kiate au ha meʻa ʻoku ne tukuakiʻi ai au, he te u ako pē au e meʻa mei he meʻa kātoa ko ia pea ʻoku ou pōlepole ai. Sai. Ko e konga ia ko ē ki he ako mo e konga ko eni naʻa ku kiʻi lave atu ki ai, Sylvester. Ko e taimi naʻe tō ai e ʻuha lahi ʻi Tonga kuo ʻosi lele e polokalama ko eni. Pea faitaaʻi mai he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi e ako ko eni. Pea lahi e fanga kiʻi meʻalele māʻulalo, māʻolunga e vai ia he meʻa ko eni ʻoku ʻoatu ko ē ke piki ai e fānau. Pea naʻa ne pehē fiemaʻu ke tanu ko hono ʻuhinga ke kiʻi māʻolunga hake, sai e ʻū meʻalele ko ē ʻoku māʻolunga, nau pē nautolu siʻi piki ʻenau fānau. Fanga kiʻi meʻalele ko ē ʻoku māʻulalo, nau lele nautolu ia ʻo lele he vai ia, pea mate e meʻalele ia, ē? Ko ia. Naʻe hanga leva e kau ʻo tokoniʻi ke tanu fakalelei e parking ko eni, ke lele atu pē fanga kiʻi meʻalele ʻa e fānau ko eni, ʻoku nau feinga ke nau ako, ke nau poto. ʻO ʻikai toe mate ko e ʻuhinga ko e māʻolunga ʻa e vai ʻi he tō ʻa e ʻuha, ka nau fiemālie ai. Ko e ʻuhinga ia e lele ki Tonga ko e ʻofa pē, Sylvester. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻoku mau maʻu. Ka ko e mau feinga pē ke mau tokoni ko ʻeku manatu ki he faingataʻa ʻo e feinga ʻeku tangataʻeiki mo ʻeku fineʻeiki ke fakaakoʻi kimautolu. Te u kiʻi lave atu ki he ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e lele atu ha taha ʻoku nofo muli ke kau he fili Fale Alea. Te u lave ki he kakanoʻi manu hūfanga he fakatapu, ʻoku manakoa taha ʻi Tonga, Sylvester. Neongo ʻoku ʻi ai e taumuʻa ngāue ia ke fakatupu fakalotofonua ʻa e meʻatokoni mo e fanga monumanu, pea ʻoku falala ia ʻe kau ia he tokoni lahi ʻaupito ki Tonga. Ka ʻoku ou loto ke u lave ki heni, ko hono ʻuhinga he ʻikai ke lava ia ʻo fai e ngāue ko ia ʻi tuʻa. ʻE lava pē ia ʻo fai kapau ʻoku te ʻi loto Fale Alea, ke te ngāue fakataha mo feingaʻi ke fakamahino kiate kinautolu kotoa pē mēmipa Fale Alea, ke faʻufaʻu ha ngaahi lao, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi koloa ko eni ʻoku hū atu. Pea te u talanoa pē ki he koloa ko eni, tau ʻiloʻi kotoa pē, Sylvester, ko moutolu hena, mo hanga moutolu ia ʻi Nuʻusila ia tuku e meʻa ko ē ʻoku kano mate ʻi Nuʻusila na kae ʻomai pē kapakapā ia ki Tonga, ē? Ko ia. Pea te u talanoa atu ʻi he foʻi konga ko ia. Ko e kapakapaʻi sipi hono ʻomai ki Tonga, ko e consumption tax, ʻoku peseti ʻe 15. ʻA ia ko e peseti ʻe 15 ia, ʻa ia ʻoku tānaki e feleti, tānaki e mahuʻinga ko ē ʻo e kakanoʻi sipi. Fakamolemole. Pea saasi leva he puleʻanga e peseti ʻe 15. Sai. Hili ko ia, ʻoku toe hilifaki mai ai ʻa e foʻi excise tax ia, ko e tola ʻe 1 sēniti ʻe 15. Sai. Ko e fute 40, ko e kilo ʻe 20,000 ʻoku lava ʻo fakaheka ai, Sylvester. Ko ia. Ko e excise tax alone, ʻoku tola ia ʻe 20,000 3,000 Tonga. Makehe pē mei he peseti ʻe 15 ko ē mahuʻinga e feleti, fakataha mo e mahuʻinga e koloa ʻoku fakatau ʻo faʻo ki he koniteina. Ko e foʻi peseti 15 pau ia. Pea ko e excise tax leva ʻoku tola ʻe 1 sēniti ʻe 15 ki he kilo. ʻA ia kapau ko e kilo ʻe 20,000, ko e tola ia ʻe 1 sēniti ʻe 15 kilo ʻe 20,000, ʻo feʻunga ia mo e tola ʻe 23,000 Tonga, ʻoku toe tānaki atu ki he mahuʻinga koniteina ko eni ʻa e kakanoʻi manu. Sai. ʻOku ʻiloʻi ia he mātuʻa ko eni ʻoku lele atu ko ē ki Tonga he fili, Sylvester. Ko e fuʻu 23 ko eni, ʻe hili ia he kau pisinisi he kakai. Ko hono ʻuhinga he ko nautolu, ʻoku nau ō atu ʻo fakatau ʻa e kilo sipi. Naʻa ku ʻi Tonga fakamuimui, kuo aʻu e kilo sipi ki he tola 15, 16. ʻOku ou tui ko e taimi ni kuo toe kiʻi ʻalu hake ia mei ai he foʻi tuʻunga ko ia. Kapau ʻoku pehē ʻene tola 1 sēniti 15, fēfē kapau ʻe toe hiki ia ha taimi ʻo tola ʻe 1 sēniti ʻe 50. Pea ʻoku ou tui, ko e taimi ia ʻoku ʻaonga ai ke mau lele atu ʻo tokoni ʻi he founga ko eni. Te u lave fakaʻosi atu ki he meʻa ʻa e Palēmia, Sylvester, pea ta toki pōtalanoa ai pē ha ngaahi meʻa ʻoku ke tokanga ke ta pōtalanoa ki ai he efiafi ni. Sai. Naʻe meʻa e Palēmia he fakataha naʻe ʻi ai mo e ʻEiki Fakalangilangi, taʻahine ko Princess Pilolevu Tuita. Pea naʻe meʻa e Palēmia ʻo ne fakatātā e Puleʻanga Tonga ki he ika. Ko e ʻulu mo e sino, ko e puleʻanga ia. Pea ko e hiku, ko e kakai ia. Pea ʻoku hanga ʻe he kakai ʻo teke kau taki puleʻanga ki he tumutumu taha ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakahoko ʻe he puleʻanga. Ko e ʻuhinga pē eni ʻa e motuʻa ko eni ʻoku ʻai ke lele atu ki Haʻapai 13 ʻo fili ai, Sylvester. Pea ko e motuʻa Haʻapai foki eni ʻoku mau maheni pē mautolu he ika. Ika, ko ia. Ko e ʻulu mo e sino, ko e ʻulu ʻoku tuʻu ai e ʻōkani mahuʻinga taha e sino ko e foʻi ʻatamai. Pea kapau ʻe tala he ʻatamai ki he hiku, ko e tama uku ena ʻoku haʻu te ne fanaʻi koe. Ko e toki ngāue ia ʻa e hiku ke lele ʻo hola. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tala ʻe he ʻulu ki he hiku ʻa e meʻa ko ē ke lele ki ai. Pea ʻoku ou kiʻi fakafuofua atu ki he meʻa ko eni ʻa e Palēmia, pea mo ʻene hanga ʻo fakapapauʻi mai hono lelei ko eni ʻo Siaina, ʻa ia ʻoku ʻikai ke tui ki ai e motuʻa ni. Ko e kau taki puleʻanga, ʻe maʻu e lelei fakalūkufua, mei he taimi ʻoku nau fakakaukauʻi lelei ai e kakai. Kae ʻoua te tau ʻalu pē ki loto takitaha lele pē heʻene paati pea tau feingaʻi pē pe ko fē mo tau kamata ke tau lau ngāue, pea tau kamata ke tau fakafekiki, mo tau kumi mafai, pea te tau fetōʻaki ai. ʻOku ou tui lahi, Sylvester, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻoku totonu ke ʻohake ia ʻo kau ʻi he foʻi tōpiki mahuʻinga taha ʻe 10 ʻoku totonu ke kau ai ʻetau feinga ke tau totongi hotau moʻua ki Siaina. ʻOku tui e motuʻa ni, ka tau taʻetokanga, ʻe mole ʻetau tauʻatāina. Heʻikai ke tau toe tauʻatāina. Ka ko e kupu ʻuluaki ʻetau konisitūtone, ko hono ʻafioʻi ko ia ʻe Tupou ʻUluaki, ko e finangalo e ʻOtua ke tauʻatāina e faʻahinga tangata pea foaki e tauʻatāina kia tautolu. ʻE Sylvester, heʻikai ke tau kei foaki mai he ʻOtua ia maʻu ai pē, maʻu ai pē ke tauʻatāina, kapau ʻoku tau vaʻinga vale ʻaki ʻetau tauʻatāina, ke tau fakalatalataʻi mai ʻa e puleʻanga ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua, pea tau anga ʻaki ke tau hanga ʻo ʻai pē kinautolu ko e lelei taha, ʻikai. ʻOku ʻikai ke tui pehē motuʻa ni. Kuo pau ke tau fakaʻehiʻehi, pea tau fai ʻetau meʻa kotoa pē he hotau ʻatamai lelei, pea ʻoku ou tui ʻe tuʻunga mei ai ʻa e ngaahi tāpuaki te tau maʻu. Pea ʻoku ou loto ke fakaʻosi e kiʻi konga ko eni. Ko e ngaahi talanoa ko ē ʻoku pehē, ʻoku tau lele pē ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻi he ngaahi patiseti mo e ngaahi meʻa pehē. ʻIo, moʻoni ia. Ka ko e kelesi, ko e foʻi ngāue ʻoku fai pea tau toki maʻu e kelesi. ʻOku ʻikai ke tau vaʻinga vale ʻaki pē paʻanga ʻo fakaʻaongaʻi ki he ngaahi meʻa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fakaʻaongaʻi ki ai, fakasiʻisiʻi pē, kae fakalahilahi ki he feituʻu ko ē, ka ʻoku ʻikai ke totonu ke tau pehē ʻoku tau hao pē he kelesi ʻa e ʻOtua, ka hili ko ia ʻoku ʻikai ke tau fakapotopotoʻi e ngaahi meʻa mo e ngaahi koloa, mo e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu mai mei he ngaahi fonua muli. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō kiate koe Sylvester ʻi he ngaahi poupou kotoa pē ʻoku fai mai ki he motuʻa ni, ʻi he ʻamanaki ko ia ke u lele atu ki Haʻapai 13 ʻo hoko ko e candidate maʻanautolu ke u hoko ko honau leʻo ki he puleʻanga. Pea ʻoku ou māfana lahi ʻaupito ʻi he ngaahi polokalama ʻoku ke hanga fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo ia, fakataha mo kinautolu ko eni ʻoku mau nofo muli ka mau feinga atu ki Tonga, ʻoku ʻikai ke mau ō atu mautolu ʻo kumi haʻamau lelei ai, ʻikai. Ko ʻemau ʻalu atu mautolu ko ʻemau fie tokoni pē mo e meʻa naʻa mau manatu, naʻa mau faingataʻaʻia ai ke tokoniʻi e kakai. Pea ko e kiʻi kupu ia ʻoku ou lave atu ki ai he efiafi ni Sylvester, kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa, ʻoku ou fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou lave ki ai ʻoku ʻikai ke hoa mo taau ia mo hoʻo fakakaukau mo e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ʻemau lelei taha, fakataha mo e kumi ʻapiako ʻi muli ni, ke haʻu ki ai e fānau Tonga, ko e lelei taha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia kapau he ʻikai ke mau lava ʻo ō atu ki Tonga kau he fili, pea tuku ai, ʻikai. Ko e ngaahi taumuʻa ngāue ko ia, kuo pau ke fakalele ki he lelei taha. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he polokalama ko eni, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he Haʻapai 13 kotoa pē, pehē ki hoku ongo hoa ʻoku mau candidate feʻauhi ki he sea ʻo e Fale Alea, kia Veivosa Taka, kae ʻumaʻā ʻa Fifita ʻIka Hihifo. ʻOku ou fakakaukau loto pē kapau te u lava atu ke tau pōtalanoa he malaʻe ʻo Haʻapai 13. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi te u pehē ke u tuku hifo ai ha taha ʻiate kimoua, ʻoku ou ʻoatu e fakaʻapaʻapa lelei, ʻa e fakaʻapaʻapa māʻolunga ʻaupito kiate kimoua. Mālō e ngāue mei hotau motu na, pea fakatauange pē te mau lava atu, ko e hā pē finangalo e ʻOtua, tau tali lelei pē. Ko hai ʻe fili ʻe he kakai ki loto Fale Alea, tau ʻave poupou ki ai, pea tau poupouʻi ai heʻetau ngaahi ngāue ki hotau vahe. Tuʻa ʻofa atu meia Siua Taufa ko e candidate ki Haʻapai 13, ʻo e fili ko ia ʻoku ʻamanaki fakahoko ʻi Nōvema ʻo e taʻu 2021. ʻOfa atu, mālō Sylvester. Mālō ʻaupito ʻe Siua, pea ʻoku ou tui ʻoku fanongo lelei mai pē ʻa e kāinga mei Haʻapai Veu, tautefito ki Haʻapai 13. ʻUhinga ko e ngaahi fakamatala mo e talanoa ko eni, mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ke ʻomai ʻi he ʻaho ni. Tautautefito ki he fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ko e toki ʻai pē ke mou foki ki ʻapi, ke mou toki foki atu, pea kapau te mou toki tau atu ʻi ʻAokosi, pe ko Siulai eni ʻAokosi he māhina ka tuʻu, pea toki kamata hoʻomou tokoni ki he kakai, ʻikai. ʻOku ʻosi fuoloa pē hono fakavaʻe hoʻo ngaahi ngāue ʻoku fai ki Haʻapai, ngaahi palani mo e ngaahi fakakaukau ko ia kuo ʻosi ʻiloʻi pē he kāinga mei ai, kuo ʻosi maau e ngaahi ngāue, ngaahi tokoni mo e ngaahi fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku ke fai ki Haʻapai 13. Hangē ko ia ko e fakatātā ʻaki e ngaahi nāunau ako mo e textbook mo e ngaahi meʻa pehē ke tokoniʻi ko ē ʻa e ako mei Haʻapai. Ko e meʻa ni ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻe Siua he weekend, ʻoku ou nofo ʻo sio ʻi he social media, Ko hono toutou ʻohake ʻa e meʻa. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻoku hangē ko Uilifina ʻuluaki sio he fakahifo ko ē kakai ʻi he vaka ki he kiʻi taha, kiʻi fanga kiʻi motu ʻi Haʻapai. ʻOku ou tui pē ko e motu ʻi Haʻapai 13. Ko ʻenau ō atu ko ē ʻo fakahifo, tuʻu pē vaka pea ʻoku hifo e kakai ia mei he motu, mei he kolo, ʻalu hifo nautolu ia, ʻo toki ʻalu hifo he makamaka, ʻo ʻai mai mo e sitepu, pea kuo maumauʻi atu he tahi, pea nau toki pehē hifo ai, pehē kita ʻoku mei aʻu, toe ʻalu hifo ai ki lalo, ʻo toe ʻalu ia nofo ki lalo ki he foʻi pā maka, toutou ake ko ē peau, pea ʻoku lau peau pē, pea tokoni e niʻihi ia, ʻo lī mai fuʻu maea. ʻOku ou toutou sio ko ē ʻi he foʻi vitiō ko eni, ʻoku ou ʻuluaki sio ki ai naʻa ku hangē ʻoku ou kiʻi ilifia, ʻoku ou pehē ʻikai ke u fiemaʻu au ke u ʻalu ki he motu, ha motu pehē, he ko e tō pau ʻaupito kita ki tahi, pe te te mate ai, ka ʻoku ou sio ko ē ki he siʻi ʻalu ko ē kāinga, ʻoku nau ʻosi anga pē nautolu ki ai, ʻoku nau ʻalu pē nautolu ʻo tuʻu fakalelei, ʻoku nau manga fakalelei pē nautolu ki ʻuta, pea nau hopo ai ki ai. Ka ko ʻeku fakatalanoa eni ki he tuʻu ko ē konga ko ia. ʻOku ʻikai ke u sio atu pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻe lava ʻo fai ʻaki ha tokoni ki he fanga kiʻi motu pehē, tau mani ko ha motu ʻoku lele lelei pē vaka ʻo ʻalu ʻo tau ki ai. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi kiʻi motu ko eni ʻe Siua, ko e hā, ʻoku ke ʻosi sio he vitiō ko eni pe ko e hā ha fakakaukau ki ai? Kuo tuʻo taha ʻeku hopo ki ʻuta he motu ko eni, pea ko e motu ko eni ko Fotuhaʻa ia, ko e motu ia hono ono ko ē ʻoku ʻi Lulunga, ʻa ia ko Fotuhaʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku fakatautau atu e fanga kiʻi vaka, pea ʻoku talitali, ko e taimi ko ē ʻoku ake hake e peau, pea ʻoku mahino pē kakai taukei ia ʻi he foʻi motu ko eni. Motu ko ia. ʻIo, ʻe Sylvester, ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo ʻohake eni ke ta talanoa ki ai, neongo pē ʻoku teʻeki ai ke u fakapapauʻi pe ko fē taimi ʻe fakahoko ai. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ko hono ʻuhinga, ko au pē eni ia. Ko ia. Kiate au, ʻoku seifi ange ʻeku hopo ʻaku ki tahi, ʻo kakau atu ki he maka, ē? Ko ia. ʻEku feinga ko ē, ʻe anga ʻeku sio ʻaku ko ē he fuofua taimi ko ē naʻa ku ʻalu ko ē ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe ake hake ai kiʻi vaka naʻa mau ō atu ai, pea puke heʻeku tangataʻeiki hoku nima hema, kae puke mai he tangata pē ko hono fāmili ofi pē ʻo mautolu, hoku nima mataʻu, pea u toki puna atu ʻo tuʻu he maka ʻo toki lue atu, kae mahino pē ko ʻi ʻuta. Ka ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ngāue Sylvester, ki he faʻahinga founga fakahifo heni, ko e meʻa pē he ʻikai ke u lava, pea ʻoku ou ʻosi fakapapauʻi pē au ia, ʻe lava pē eni ia within pē ia he taʻu ʻe ua ki he tolu. Ko ia. ʻIkai ke langa ha uafu ia ka ko e faʻahinga founga ko ē ʻe fai ai e fekumi ki ha tokoni. ʻOku ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia he palani ngāue pea kapau te u faingamālie ʻeku ʻalu atu ko eni ʻo ʻalu ki ʻAokosi, ʻoku kau ʻa Fotuhaʻa he ʻuluaki motu te u ʻalu ki ai, ko hono ʻuhinga ko e motu ʻoku faingataʻa taha. ʻA ia kuo pau ke ʻuluaki aʻu ki ai ke mahino, ko ʻene matangi lelei pē kuo pau ke u aʻu ki ai, ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku matangi kovi ai, he ʻikai ke lava fai ha fakahifo ia. He ʻe foa e vaka ia pea ʻe ʻi ai ha mate ai. Ka ʻoku ʻi ai e palani ngāue ki ai Sylvester pea ʻoku ou fiefia hoʻo ʻohake. Ka ʻoku ou fakamāfana kiate au hoʻo fehuʻi pea ʻoku ou loto pē au ia ke fakahā ki Fotuhaʻa. ʻOku ʻi ai e palani ngāue ia ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo pē ki he taʻu ʻe ua ʻeku foki atu ki Tonga, kuo kamata leva ke fai ha ngāue ke fakahoko eni. Pea ko e ʻoku faingataʻa ʻaupito. Ko e hiki hake ko eni ʻa e paʻanga fakavahe Sylvester ki he 3 kilu. Ko ia. Ko e fuʻu tokoni lahi ia. Pea ʻoku vahevahe pē ia ʻoku ou tui ʻe lava lelei pē ʻo fai e ngaahi tokoni mo e ngaahi fiemaʻu. Ke fakapapauʻi pē, kapau ʻoku matangi kovi ha foʻi māhina ʻe taha, ʻoku nonga pē kakai ko eni ʻi Fotuhaʻa. Ē, he ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi pē anga e fakahifo mo e fakaheka, ko e taumuʻa ngāue ke fakapapauʻi e foʻi konga ko ia, ʻoku nonga pē kakai ko eni ʻi he meʻa ko ē ʻe maʻu ai lolotonga foʻi vahaʻa matangi kovi ko eni, pea mo toki fakakaukauʻi ai ʻa e tokoni. Sylvester, ko e fakamālō hoʻo hanga ʻo ʻohake e fehuʻi ko eni, ʻoku kau ia ʻi heʻeku top 10 ʻi heʻeku ngāue lavameʻa ko ē ki he vahe Haʻapai 13. Ko ia. Ko ia ʻoku ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa atu ai, pea ʻoku fakamālō atu ko ena ʻoku fanongo pē ʻa e kāinga ʻoku kau ʻa e konga ko eni ʻi hoʻo palani ngāue maʻa Haʻapai 13 ʻa e ʻuta ko ē ki Fotuhaʻa. Ko e ʻuhinga heʻeku fai ko ē, ʻoku ʻikai foki ha toki, ʻoku mahino kiate au, ʻoku ʻikai ko ha pehē, ko ha toki palopalema pē, ko e talu pē mālohi ʻalu ʻa e kāinga ki ai, ko e hangē ko e fakamatala. Mo ʻene pehē, pea ʻoku ou vakai atu au ki ai, he ʻikai ke lava ia mahalo ʻo ngaohi ha uafu he faʻahinga tuʻu ko ē ʻa e haʻu ʻa e peau. Ka ʻoku ʻikai ke lava ko e hā e faʻahinga meʻa ka ko ena ʻoku ʻi ai hoʻo palani ki ai, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ia ʻe Siua. Ko e taha ia e konga e ngaahi, mahalo e ngaahi fiemaʻu vivili ia e fanga kiʻi ʻotu motu pehē ni. ʻIo, ʻoku ou tui ke Sylvester pea ko e foʻi fehuʻi ʻe taha ko ena ʻoku ke ʻomai ko ena. Ko ia. ʻE fehuʻi ʻe 100 ʻi he ʻuluaki ʻaho ko ē te u tūʻuta ai ko ē Fotuhaʻa fekauʻaki mo e foʻi meʻa ko ena. Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē te u lava pē ʻi he ngaahi teuteu mo e ngaahi palani ngāue kuo ʻosi fokotuʻu, ke u hanga ʻo fakapapauʻi kia nautolu, ko ʻeku ʻuluaki palani ngāue ke u ʻuluaki fakapapauʻi ʻoku ʻi ai pē koloa feʻunga, mo e meʻa feʻunga, Ko ia. ʻi Fotuhaʻa, ko e ʻuhinga ko ha ngaahi haʻahaʻa ʻo natula, pea mau fakakaukauʻi ai ʻa e palopalema ko ia ʻo fakatatau ki he taumuʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo ia, mo e ngaahi taumuʻa ngāue te nau ʻomai ke mau palaniʻi fakataha ia, ke lava ke solova e foʻi palopalema ko eni. Mālō ʻaupito Sylvester. Ko ia. Ko e konga ʻe taha ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo fakamatala. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo tokangaʻi ko e pehē ko e, ʻoku tau mahamahaki hotau sino he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka ʻoku taʻomia ia ʻe kitautolu ʻa e lahi e uesia ko ē ʻoku fai hotau sino, ʻi he taimi ʻoku tau stress ai, ē? Taimi ʻoku tau puputuʻu ai, mo tau depression ʻe tokolahi. ʻOku lava pē tokolahi ia, nau mate pē nautolu ia, ʻi he ngaahi uesia ko ē ʻoku fai ʻi he taimi ko eni. Tautautefito ki he taimi ko ē ʻoku aʻu ki ha tuʻunga. ʻOku ʻikai ke toe lava ʻe he tamai mo e faʻē ʻo fakakaukauʻi pe totongi mei fē ako ʻa e fānau, pe ko e hā ha toe faʻahinga meʻa ʻe maʻu ai ha sēniti ke fua ʻaki e ngaahi kavenga ʻoku fai he nofo, pe ko e meʻatokoni, tautefito ki ha meʻatokoni, ke maʻu meʻatokoni mei he fāmili. Ka ʻoku ou pehē ʻoku monūʻia ʻaupito ʻa Haʻapai 13, ko e ʻuhinga he ko e palani ngāue ʻoku ke ʻalu mo ia, hangē ko ia ʻoku ta faʻa talanoa ki ai he foki ki ʻapi. Ko e ʻoku ke ʻalu atu mo e faʻahinga taumuʻa ngāue, ko e vīsone ngāue, ko e fakatupu koloa ki he ngaahi fāmili masiva ko ē ʻi Haʻapai 13, mo Haʻapai kotoa pē, ʻoku ou tui ʻe lave pē ai mo Tonga. Ka ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ko ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻe hoko hoʻo ngaahi palani ko eni, ke ne hanga ʻo fakamaʻamaʻa atu e puputuʻu mo e stress ʻi he ʻatamai ko ē ngaahi fāmili, Siua, ē? Ko ia, Sylvester, ʻoku ou tui ʻe motuʻa ni ki ai. He ʻoku ou tui ko hotau sino, ʻoku tipeni kotoa e meʻa kotoa pē mei hotau ʻatamai. Ko ia. Pea ʻoku pulia ʻaupito he tokolahi ʻiate kitautolu. Ko e taimi ʻoku tau stress ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe faʻahinga meʻakai fakamoʻui lelei ia ke tau kai. Ko ia. Ke faitoʻo e stress. Ko e stress, ko hono faitoʻo pē, ko e feʻunga e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē he tangata he foʻi taimi ko ia. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo lave hake ki ai, Sylvester, ʻoku ʻikai ko ha polepole e motuʻa ni ia. Ko e taimi te u tūʻuta ai Tonga, mahalo ʻe ʻosi e māhina ʻe ono, ʻoku siʻisiʻi leva e talanoa ia ʻa Haʻapai 13 ki he foʻi taumuʻa ko eni. Ko ia. Siʻi ʻikai ke u ʻiloʻi ʻe au ia pe ʻe maʻu e nāunau ʻeku fānau mei fē. Mei fē, ko ia. ʻAi, ko eni ʻe fokotuʻu pē eni ako, ko ʻeku toko tolu ʻaku eni. Ko e tokotaha pē ia ʻoku ou lava ʻe au ia ʻo fakatau kakato ʻenau nāunau. Ko e toko ua ia. ʻE pepa ʻe ua ki he foʻi lēsoni ʻe ono, ē? Ko ia, ko ia. ʻIkai. Pea ʻoku ou fiefia pē au Sylvester, pea ʻoku ou loto lahi pē au ke u tala atu ki Haʻapai 13. Ko e ʻosi e māhina ʻe ono ʻa e fili Fale Alea ko eni. Tatau ai pē, pe ʻoku ou ʻi loto Fale Alea, pe ʻoku ou ʻi tuʻa he ʻoneʻone he matātahi ko ena Haʻapai 13. Heʻikai ke toe ʻi ai ha uesia ke pehē ke stress ha taha Haʻapai ia ʻi he foʻi meʻa ko eni. ʻIkai. ʻIkai ke toe hoko foʻi meʻa ko eni ko ha meʻa ke stress ha taha Haʻapai. Haʻapai. Moʻoni ʻaupito. ʻE Siua, naʻa ke talanoa foki ki he fuʻu paʻanga ko ia ʻoku totongi ʻi hono ʻave ko ē ha container meʻakai ki Tonga. ʻA e fuʻu paʻanga lahi ko ē, paʻanga ʻe 1 sēniti 15 ki he kilo, te nau hanga ʻo hilifaki mai ʻi he koloa kiki ko ia. Pea tau toki hanga leva ʻo hilifaki ia ki he paʻanga ko ē, ʻe tau pehē ko e fakatātā ko ē ki he ngaahi fuʻu kapakapa ʻi sipi ngako ko ē ʻoku faʻa ʻave mei Nuʻusila ni ʻo lako ʻo atu ki Tonga. ʻA ia kuo ʻosi, pea ko e tupu ʻa e kakai ia kuo tau ʻosi manako pē tautolu he kai ha meʻi sipi. Pea ʻoku neongo ai paʻanga 15 pe 18 pe 20. Ka ko ʻene maʻu mai ha meʻi sipi ʻoku fiemaʻu he kakai ke nau kai. Ko e hā e ngāue te ke fai ke solova ʻaki e faʻahinga palopalema ko eni? ʻE Sylvester, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo tauʻi e foʻi excise tax. Ko ia. Ko e ʻuhinga ē, naʻe tō folofola Tama Tuʻi, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakatupe ha koloa fakalōkolo pe fakalotofonua, ko hono ʻuhinga ke fakasiʻisiʻi e hū atu ko ē mei tuʻapuleʻanga. Puleʻanga. Fuʻu fakavalevale ʻaupito e tola 1 sēniti 15 ki he kilō ia. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faama sipi ia ʻi Tonga. Ko ia. Ē? Ko ia. Kapau ʻe toe kiʻi fakaʻatuʻi ia he puleʻanga ki he kau pisinisi. Ko e taimi lahi foki ʻoku pehē he kakai, ʻikai. ʻOku ou ʻita lahi ʻaupito pē he kiʻi falekoloa ko eni ko e ʻomai ʻenau meʻa pea mamafa, tatau mai ʻoku nau ʻiloʻi. Ko e peseti ʻe 15, kapau ʻoku ne fakatau e sipi ʻoku tola ʻe 20,000. Ko ia. Ko e feleti mai ko ē mei Nuʻusila ki Tonga, ʻoku tau pehē ʻoku tola ʻe 3,000. Tānaki fakatahaʻi e foʻi silini ko ia. Pea ʻomai ia ko ē ki Tonga, pea peseti ʻe 15 ia. Manatuʻi kapau ko e, tau pehē kapau ko e 30,000 Nuʻusila ʻoku fakatau ʻaki e kilo ko eni ʻe 20,000 ko eni. Ko ia. Pea feleti mai. Manatuʻi foki ʻoku māʻolunga e paʻanga Nuʻusila he paʻanga Tonga. Mahalo ʻe 40,000 ia mahalo Tonga. Pe toe lahi ange. Pea tānaki atu ki ai mo e tola 1 sēniti 15, 63,000 ia. Ko ia. ʻE kumi leva ai he tama pisinisi ʻene tupu, pea ʻoku ʻalu leva e foʻi tautea ko ia ki he kakai. Ko ʻeku ʻuhinga eni Sylvester, ʻoku ʻi ai pē ngaahi faingamālie ia. Ko ia. He ko e meʻa ia ʻa e Fale Alea ʻoku fai, ko e faʻu e lao, ko hono ʻuhinga ke maluʻi e kakai ke ʻoua te nau faingataʻaʻia. Ko ia. Pea ko e kau ia he konga te u malangaʻi. Pea kapau he ʻikai ke nau tui mai nautolu ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻoku tau muʻa ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ʻave ia ki Fale Alea. Ko ia. ʻE Siua, ko e moʻoni ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai, naʻa ke talanoa ʻanenai ki hono fehuʻia ko ia homou folau ki Tonga, ke hoko ko e kanititeiti, pe ko hoʻo foki ki ʻapi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou mālieʻia au ai, ʻoku ou tangutu pea u fakakaukau ki ai ʻi Tonga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ko ē ʻi Tonga, pea ʻoku hoko pē he ngāue ʻa e puleʻanga. Ko ʻene ʻalu atu pē ha kiʻi taimi pea pehē, ʻe fakafolau atu e tokotaha ngāue ko ē ke ʻalu ki muli, ke kiʻi upgrade mai hoʻo ʻilo mo hoʻo taukei mei he malaʻe ko ē. Pea ke toki foki mai ki he ngāue, pea folau mai taha ko ia ki muli. ʻO haʻu ʻo fai ha kiʻi feinga ai, mo haʻu ʻo fai ha feinga, ʻēlia ko ē ʻoku haʻu ʻo ngāue ki ai. ʻO sio ko ʻene foki pē ʻi Tonga ange ʻene ʻalu hake ia māʻolunga. Ne hanga ʻo tokangaʻi e foʻi meʻa ko ē, ko e ʻuhinga naʻe ʻalu ia ki muli ʻo maʻu mai e foʻi taukei ʻilo, mo e foʻi taukei ʻi he ngāue, pea toki foki mai leva ki Tonga ʻo fai e ngāue. ʻA ia ko e aʻu pē ki he ako, mo e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku fai ʻi Tonga, ko ʻene ʻai pē ha foʻi meʻa ʻoku toki kiʻi māʻolunga ange pea ʻoku pehē, folau e tama ko ē ʻo ʻalu ʻo kiʻi teuteuʻi koe ʻi muli. Pea ke toki foki mai ke fai e foʻi ngāue ko ia. Pea ko eni kuo ʻai ke mou foki atu mei muli mei he ngaahi taukei mo e ʻilo ko ia. ʻOku hanga leva nautolu ʻo fehuʻi mai, ko hoʻomou ō mai ʻo hā? Ko e hā hoʻomou meʻa ʻoku ʻai ke mou ō mai mo ia ki Tonga ni, ka hili ko ia ko hoʻomou nofo ʻi muli ni, ʻoku mou maʻu ai mo e ngaahi ʻilo, mo e ngaahi taukei, ʻoku ʻikai ke lava ia ke maʻu ia ʻi Tonga he naʻa nau nofo fakaʻaho ai. Ka kuo lava ia ke mou fepaki moutolu mo ia ʻi muli ni, pea mou toki folau ki Tonga. Ka ko hangē ʻoku mālie ʻa e taimi ʻoku fehuʻi ai hoʻomou foki atu ki Tonga, ka ko e konga mālie ia ē Siua, ē? ʻIo. Ko e moʻoni lahi ʻaupito e meʻa ʻoku ke lave ki ai Sylvester. Pea ke kātaki fakamolemole pē naʻe teʻeki ke u kole atu kia koe ke maʻu mai ha ngofua meiate koe. Sai. ʻOku ʻikai te u ʻiloʻi au ia, ka ʻi ai ha taimi kuo fie foki ho hoa ki Tonga ke mo fakalele hoʻo polokalama ko ena ʻoku lolotonga fakalele he taimi ni, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke u sio atu au ia ki Tonga, ʻoku ke kaungā ʻi puleʻanga ʻe laka ha taha ʻia koe Sylvester. Ko ia. Pea te u tala atu pē kiate koe, pea te u tala atu pē hono ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga eni. Ko ia. ʻOku kiʻi fāʻatā ange ʻa Nuʻusila. Ko ia. Ko e tangata Tonga ko ē ʻoku ne lava fakalele haʻane meʻa ʻi tuʻapuleʻanga, faingofua ʻaupito ʻi Tonga. Ko e foʻi faingataʻa pē eni Sylvester. Ko ia. He ʻoku ʻi ai e kananga fakatonga ʻoku pehē ko e paka muli ʻoku kehe pē mei he paka Tonga. ʻOua. Kapau te te hanga ʻo tuku ha fuʻu ha kane kalane nima, pea faʻo ha foʻi paka ʻe 10 pālangi he kane ko ē, pea tohiʻi ai pālangi scrap. Pea faʻo ʻe 10 ʻa e paka Tonga he foʻi kane ko ē, pea tohiʻi ai Tongan crabs. Ko ia. Ko e laʻe pongipongi hake taha ē Sylvester, foʻi paka pē taha he paka pālangi ʻoku mate he kane. Ko ia. He ko honau fatongia ko hono teke pakapaka ko ē ke nau hao, nau ʻalu ʻo lava meʻa. Ko ia. Ke ʻiloʻi e paka Tonga, nau mate kātoa pehē, he ʻoku ʻikai ke loto ha taha ke moʻui ha taha. ʻOku ʻikai ke loto ha taha ia ke mahino ʻoku lava ha taha ʻo fai ha meʻa. Te u tala atu ai pē ʻe au eni Sylvester, ko hono ʻuhinga he ʻoku ou polepole pē au, not a pride, ka ʻoku ou polepole pē koeʻuhi ko e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau lele atu mo ia. Ko ia. He ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo tuʻu tokotaha ke fakafepakiʻi ha pisinisi Tonga. Ko ia. Kuo pau pē ke tau fakakulupu. Ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ou nofo ai pē au Sylvester, Ko ia. ʻi he society pe ko e puleʻanga fakakolo. Ke ʻiloʻi ko ʻene loto taha pē puleʻanga fakakolo, ke fakalele ha meʻa, ko ʻetau lava pē ʻe tautolu ke tau teketekeʻi pea te lava ʻetau ʻekonōmika ʻo langa. Pea ʻoku ou tui au ki ai. ʻOku teʻeki ke sio ʻa Tonga he faʻahinga founga fakalele pisinisi pehē. Ko e taʻu ʻe 30 tupu ʻeku fakakaungātāmaki holo ʻaku ʻi he ngāue pehē ʻi ʻAmelika ni, ʻi he malaʻe ʻo e retailer. Ko ia. Pea ʻoku ou pehē pē, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko fē ha kiʻi tuliki te u taʻeʻiloʻi he foʻi tapafā ko eni, ʻe taʻetokoniʻi e taumuʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo ia. Pea ko e neongo pē ia, ko e foʻi palopalema pē ʻoku taha pē ia. Ko hono faingataʻaʻia pē he Tonga ia, ʻe Tonga he ʻoku ʻikai ke maʻu he Tonga ia, meʻa ʻoku maʻu he Siaina ke mona atu he lalo tēpile. Pea fakalongolongo ai pē ʻo ʻai e meʻa ia ʻe tama ko ē. Sylvester. Ko ia. Ke ʻai fēfē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pepa fakahifo ia ʻa Siaina ʻi ha foʻi lea fakapālangi ai. Ko ia, ko ia. Meʻa fēfē hoʻo saini he meʻa lolotonga ia ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ha foʻi lea faka-Siaina ʻe taha. Ko ia. Ka ko hono ʻuhinga ia. Kuo hanga he corruption ʻo puleʻi hotau puleʻanga. Ko ia. Ka fakamolemole pē au ia ki he kau taki puleʻanga. Ka fakamolemole pē Sylvester ko e ʻuhinga ʻoku lahi hono ʻohake meʻa ko eni. Ka ko e corruption ia ʻoku tau sio pau ki ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku loto tāufehiʻa au ia pe te u fehiʻa au ia ka lavulavu mo ʻAkosita. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ai ʻena ngāue pōpula, ko e meʻa ʻoku ou fehiʻa ai. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ako ia naʻe fihia he meʻa ko ia. Kae ʻai pē ongo mātuʻa ke na siʻi fua e hia kātoa, kātoa. Meʻa Fred Sevele, naʻa ne ʻosi lea ʻaki e meʻa ko eni. Ko e aʻu mai eni kia Pōhiva, naʻa ne ʻosi lea ʻaki e meʻa ko eni. Ko e hā, ko e hā meʻa ʻoku lāungaʻi ai pē ia, ka ke lāungaʻi ʻū meʻa ko ē, ko e talu eni meia Fred Sevele, aʻu mai kia Nōpele ko e ʻo Nukunuku, ʻio, Tuʻivakanō, aʻu mai kia ʻAkilisi, ʻo aʻu mai eni kia Pōhiva kuo nau lea ʻaki e meʻa ko eni. Ka siʻi fua hia pē ʻo mātuʻa. ʻOku kātaki fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u loto au ke u lave ki ai. Pea ʻoku ʻikai foki ke u, ko u poupou pē au ia ki he lao mo e meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku fehiʻa ʻaku ia ki he ongo mātuʻa ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fehiʻa au ia ai, ko e ʻuhinga meʻa naʻa nau ō ngāue pōpula. Ko e hā meʻa ʻoku single out e ongo mātuʻa ko eni, kātaki pē Sylvester he ʻoku lave ki ai ka ʻoku māfana hoku loto ke u ʻohake ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku tau fihia ai. Moʻoni lahi, moʻoni lahi ʻaupito. Ko e meʻa lahi ia ʻoku tau feinga, ʻoku tau vakai atu ki ai ʻi Tonga, pea ʻoku tau fakatauange pē ʻe Siua, ʻe vave ni mai ha taimi ke fokotuʻu ʻi Tonga ʻa e komisiona ko ē tauʻi e faihala. He kuo ʻosi fuoloa ʻe ai hono lao, kuo ʻosi toe pē ke fai, naʻe pehē he puleʻanga ko eni kuo nau ʻosi ʻi ai e patiseti ki ai, ka toe ki he fakataha tokoni pea mo ʻEne ʻAfio, ke fakanofo ha komisiona tauʻi e faihala, kae lava ke ngāue, ke taʻofi ʻa e ngaahi ngāue faihala kotoa pē, pe ko e corruption ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻi he, kapau te mou lava ʻo hū ki Fale Alea, ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ou tui ʻe lava ke mou toe sio lelei ange ai mo fālahi ki ai, mei, naʻa mou folau atu mei muli ni. Tautautefito ki he ngaahi faihala, ki he ngaahi matapā ʻoku malava ke fai ai e faihala. Hangē ko ē naʻa ke ʻosi mention pē heʻeta polokalama ʻe taha. Ko e paʻanga ʻa e Fale Alea ki he ngaahi vāhenga, ʻoku ʻi ai e matapā ke fai ai e faihala, ko e ʻuhinga ko e toe kau ʻa e fakafofonga ʻi hono paasi holo e meʻa ko ia mo kau ia hono fai tuʻutuʻuni ki he paʻanga. Kae ʻikai ke Sylvester, kātaki pē kau kiʻi hū atu ai. Ko ia, ko ia. Ko e matapā fuʻu fāsiʻi ia. Ko ia. ʻOku ʻi ai e fuʻu teleʻa. ʻA ia ko e garage, matapā double garage eni ia. ʻIo, ʻio. Ko hono ʻuhinga, pea ko e fakafofonga pē, ʻoku ne fakafonu e lipooti ki he meʻa ko ē ʻoku ngāueʻaki ai e paʻanga. Ko ia. Meʻa fakaʻulia ia Sylvester. Ko e fili au he kakai ke u ʻalu, pea u ʻalu pē au ia ʻo tokotaha pē, ʻa e fuʻu meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke ʻave ki hoku vāhenga. ʻIkai. Pea ʻoku ou tui au ia, ʻoku ʻikai ke tui mai e tokolahi ia kiate au Sylvester. Ko e ʻilo e paʻanga ko ia, ʻikai ke ʻi ai haʻaku kaunga ʻaku ʻe taha matemate ki he paʻanga ko ia. Ko e paʻanga ia e vāhenga. Pea ʻoku ou fuʻu tālaʻa ʻaupito au ia ki he meʻa ko ia ʻe Sylvester. Fakamolemole pē ʻoku māfana hoku loto, ko e ʻuhinga foki he ko e Tonga. Ko ia. How can a 500,000 ke ngāue pōpula taʻu ʻe 7, taʻu 6, ē? Ke fakatahaʻi taʻu ʻe 11. Ko ia. Kae tāmate ia pea tatau pē ia. Pea ko e fuʻu paʻanga ena ʻe fiha miliona. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tautea ia. Te u tala atu pē kiʻi foʻi fakamahalo ko eni Sylvester. Ko e ʻilo ka u hū he ʻaho ni ki Fale Alea. Ko ia. Ko e ʻuluaki foʻi meʻa ē te u tau ki ai. ʻA e komisiona ko ē ke tauʻi e faihala. Faihala. He ʻoku tui e motuʻa ni Sylvester. Ko ia. Naʻe langi mamaʻo e kuonga hono fā mo e kuonga hono nima. Pea ʻikai ke ngata pē ke na pehē mai pē ke kau ange kakai. ʻIkai, ko e foʻi fakalea eni Sylvester. Ke kau lahi mai e kakai ki hono fakalele hotau puleʻanga. Puleʻanga. Pea ʻoku totonu ke tatau e lao ki he tokotaha kotoa pē. Ko ia. Ka ke tala mai ange Sylvester, ʻoku tatau e lao ki he tokotaha kotoa pē, te u tala atu au ʻikai. Tuku kehe pē kapau ke ʻio ko ē, ka te u tala atu au Sylvester ʻikai. He ʻoku maʻu mai e kiʻi tama ia ko hoku kāsini, naʻe maʻu mai mo e foʻi potupotu maliuana. Ko ia. Pea ʻalu ʻo ngāue pōpula taʻu ua, kae maʻu mai e tamai ʻa ko ē, kuo ne ʻoatu taʻefakalao ʻe ia ia e tengaʻi hemp. Ko ia. Pea ʻoatu mo e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku na mali foki naua ki he ngaahi houʻeiki lalahi ʻo Tonga. Pea pehē. Ko ia. Silivesitā, ʻoku ʻosi ʻeku tumu he meʻa ko ia. Ko ia. Naʻa ʻoku ʻikai ke u tokanga au ia pe ʻoku ke pātoa, pe ʻoku ke peki, pe ʻoku ke hā. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku ou fili tauʻatāina pē au, ʻoku ʻi ai ha ngaahi foʻi moʻoni, ʻoku taukaveʻi he meʻa ko ē pea u sio ki ai ko e foʻi moʻoni. Ko ia. Pea ʻoku totonu ke tatau e lao ki he tokotaha kotoa pē, ko e meʻa ia ʻoku ou poupou ki ai. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u sio au ia, pea ʻoku ʻikai ke u fiemālie au ia, he ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe au. Ko e vaheʻi ko eni e paʻanga ke tauʻi e faihala. Ko ia. Ko e toe pē ia ke folofola mai ʻEne ʻAfio Silivesitā. Ko ia. ʻOku ou kei fakaongoongo atu, ke fai mo hanga paasi mai mei hena, ke fai mo fokotuʻu ʻa e komisiona ko eni ke ne tauʻi e faihala, fakataha mo hono patiseti. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui te tau lava leva ke tau mākape. Ko ʻetau palopalema ʻi Tonga, fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u laveʻi ʻe au e fuʻu lahi ʻa e longoaʻa ʻi Fale Alea, Ko ia. hangē ko haʻanau kumi poini. Ko e kei fakahohaʻa atu ʻemau motuʻa fakafofonga Haʻapai 13, kuo ʻosi tala mai he minisitā ē ko e fakatonutonu mai. ʻOku ʻikai muʻa ke nau kiʻi faifai mālie hifo ke ʻosi atu e tama ko ē pea toki fai mai hoʻo fakatonutonu. Ko ia, ko ia. Ē? Ka ʻoku ou sio atu ko ē ki ai ko e palopalema lahi, pea ʻoku tau toe longoaʻa lahi tautolu Silivesitā he foʻi tafaʻaki ko ia. Moʻoni, moʻoni lahi ʻaupito Siua. ʻOku ʻi ai foki mo e department ia kuo ʻosi lele pē he puleʻanga. Ko e ombudsman, ombudsman, he. Naʻa ku fanongo he Fale Alea ʻi he taʻu kuo ʻosi naʻe toutou kole ʻa e niʻihi. ʻAnge muʻa ha kiʻi foʻi nifo ʻo e ombudsman, ke ne lava kiʻi uʻu ha taha. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku fai lāunga foki ki ai ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, ha faʻahinga fehālaaki. Pea ko ʻene ʻalu pē ko e ombudsman ʻo fai fakatotolo, pea nau tala mai, ʻoku hala ʻa e ngāue ʻa e palēmia, pe ko e minisitā, pe ko e fakafofonga Fale Alea, pe ko e hā. ʻOku hala hoʻo ngāue, pea ʻoku mau recommend atu ke taʻofi leva meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he kau fakafofonga ia Fale Alea tokolahi naʻe fai ai ko e alea he taʻu kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ke ha nifo ia. Ko e foʻi haʻu pē ʻo recommend atu pea kapau ʻe hanga kehe tama ia ko ē ʻa lue ia he faʻahi ko ē, ʻoku ʻikai ke tokanga mai ke lea atu ʻa e ombudsman ni. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia, ʻoku ʻikai ke haʻane obligation ʻaʻana ia ke fai. Ka ko e fakakaukau ia ʻe taha ke fai hano vakaiʻi mo e tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue lelei ia ʻoku nau fai. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi fakatotolo ʻoku nau fai, ʻe makatuʻunga ai hano fakaʻilo ha taha. Ka naʻe fai e kole ia ke fai hano ʻange hano nifo. Kae pehē ʻe niʻihi tuku ke haʻu ʻa e komisiona tauʻi faihala, ko e tama ia ʻe kakato hono nifo pea māsila. ʻO hangē ko e fakamatala ʻoku ke fai Siua, ē? ʻIo, ko e Sylvester ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻoku ʻi ai e motuʻa ʻeku kui naʻe ʻalu atu ki he ongo tama ʻeiki vaka naʻe ʻai ke na folau. Ko ia. Pea talaange he motuʻa ko eni ʻeku kui. Ongo tangata mo kiʻi taimi hifo kae talisiʻi ke kiʻi hoko sio ia ʻa e kiʻi matangi ʻe tō. Ko ia. Pea ʻalu e meʻa tō e matangi pea nau toe foki mai ʻo kole tokoni ki he tangata ko eni pea ka foʻi tali eni e tangata eni. E motuʻa ʻemau kui. Ko ia. Ko e tala atu ʻe he puaka naʻe tomuʻa nifo, ke mo kiʻi mālōlō hifo, talisiʻi hoʻomo folau ka mo tuʻu hake ʻo lele he ʻoku mo ʻilo ha meʻa ki tahi. Ē? Ko ia. Ko e foʻi nifo ko ia ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e faitotonu. Ko ia. Taʻe nifo kotoa e kau tama ko ena he ko hono ʻuhinga he ʻoku teʻeki ke nau hanga ʻo ʻomai he tama ko ē ke tuʻu pea faitotonu hono foʻi fatongia. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ko e pehē mai, ʻe Minisitā, ko e ngāue ko ena ʻoku hala, ʻikai, hopoʻi kapau ʻoku hala. Ko ia. Ē? Tā ha tikite kapau ʻoku hala. ʻOua te ke haʻu ko ia mo e kiʻi fakatotolo pea ke haʻu ʻo tala mai, Tuku e meʻa ko ena he ʻoku hala. Kapau ʻoku hala, ʻave ki he feituʻu ʻoku fakatonutonu ai. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ia ko ē naʻe tohi folofola mai ki ai e Tama Tuʻi. Ko e malangaʻi maʻu pē ʻe tautolu ʻa e faitotonu. Ko ia. Ka tau ō mai tautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lipooti ia. Sio ki he foʻi pale faitotonu ʻi ʻEua. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe he fefine ngāue ko e Tama Tuʻi eni ʻoku hāʻele atu ke ʻutu ʻene paiki. Ko ia. Pea talaange, pea folofola ange e Tama Tuʻi, ngalo ʻene ualeti kae ʻutu pē muʻa ʻene paiki kae ʻalu ʻo ʻomai pea tuʻu. Talaange ʻe he fefine, ʻikai, ko ʻemau lao, pau pē ke ke haʻu mo e silini ka toki ʻutu hoʻo meʻalele. Ko ia. Pea hāʻele e Tama Tuʻi ʻo ʻomai ʻene ualeti, pea lele mai kā hoko ʻo tuʻu atu ʻo ʻutu, pea talaange ʻe he fefine, ʻoku ke ʻilo e siana ko ena naʻa ke fekau ke ʻalu ʻo ʻomai ʻene ualeti mo ʻene silini. Talaange ʻe he fefine, ʻikai. Ko e tuʻi ia ʻo Tonga, ē? Sio ki he ola faitotonu, ko e ʻange ʻene paʻanga 100, mahalo ʻoku lahi ʻene foʻi vahe ko ē he uike, ē? Ko ia, ko ia. Ko e pale faitotonu. Ko e foʻi ni, ko e ni foʻi ia ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga ki ai e meʻa ko eni. Fei mo ʻoatu ha komisiona, ʻa e tama ko ē ʻoku ʻi ai ko hono nifo, ē? Ko ia. Tama ko ē te ne lava tauteaʻi ʻa e meʻa ko ia. ʻE Siua, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku māfana ʻeta talanoa, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e teuaki ko eni hoʻo folau ki Tonga, hoʻo foki ki ʻapi, te ke fehangahangai ai pea mo e kāinga, te ke fehangahangai ai pea mo e fakafofonga lolotonga ko ia ʻo Haʻapai 13, ko Veivosa Taka, pea ʻoku ou tui ko ho kāinga pē, pea mei Haʻapai 13. Pea ʻikai ke ngata ai, pea mo e kau kanititeiti kehe, ka ko e taimi pē foki ia ke fai ai kuo fakaʻatā he puleʻanga, ha taha ʻe fie kanititeiti, pea ke haʻu ʻo kanititeiti ke hū ki Fale Alea. Pea ko e veipā ia te mou fai, pea hangē foki ko ke ʻosi fakahā mai, ko hai pē ʻe fili ʻe Haʻapai 13, te mou tuku kotoa ki ai homou falala. ʻOku ke kei fakatuʻamelie pē ki he folau foki ʻapi ko eni ʻoku ke fai. ʻE Sylvester, ʻe toki veteki pē he taimi ko ē ʻoku tala mai ai ʻe Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻemau faingamālie ke mau fou atu ai. Ko ia. Ka ko e taumuʻa ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga taumuʻa ngāue ia ke u toki hū ki Fale Alea. ʻOku kehe eni ia mei he maʻu ko ē ʻa e kakai. Ke pehē ko e maʻu pē ʻo fili pea mau tō, ʻikai. Ko e fili ʻi Fale Alea, ko e konga pē ia ʻe taha e taumuʻa ngāue ko eni. Ko e konga lahi e ngāue ko eni, ko e tokoniʻi ʻo e vāhenga 13. Ko ia. Pea ʻoku ou falala ʻaupito au ki ai. Ko e lele atu e motuʻa ni Sylvester, Ko ia. ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku meʻa ʻaku ia ʻe foaki he taimi ʻoku ou kanititeiti ai. Mālō. Ko e meʻa pē ʻoku foaki he motuʻa ni ia, ko ʻeku taumuʻa ngāue mo e meʻa kotoa pē. Ko e tūʻuta ʻi Haʻapai. Te u hū he fale ki he fale ʻi Haʻafeva. Ko ia. Te u hū he fale ki he fale motu kotoa ʻe ono ko ē ʻo Lulunga. Ko ia. Te u lele ki Nomuka, tuku kehe pē kapau ʻe ʻi ai ha fāmili he ʻikai ke nau fiemaʻu ke u hū ange. Ko ia. Pea ʻosi ko ia kapau ʻe ʻi ai haʻaku faingamālie ke u fai ha foʻi fakataha honau fale fakakautaha, mālō ia. ʻOsi feʻunga pē ʻa e foʻi meʻa ko ē ke u talanoa ai, kapau te nau meʻa ange fale kautaha, sai ʻaupito. Ka kuo pau pē ke u ʻalu ke u fanongo kiate kinautolu, ko e hā ʻenau ngaahi fiemaʻu, ke ʻomai ʻo fakatahaʻi mo e ngaahi taumuʻa ngāue, pea toki hoko leva ia ko e taumuʻa ngāue maʻa Haʻapai 13. Mālō ʻaupito. ʻOku fakahoko atu e talamonū kiate koe ʻe Siua Tau. Pea mo e fakatauange ko e folau ki Haʻapai, pea mo e foki ki ʻapi, ʻe malava ʻo ʻatā ʻa e hala ke lava ke mo tūʻuta lelei ki ai ke fakahoko e fatongia. Pea ka fai ha tūʻuta ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e look forward atu, ʻe ʻi ai pē ʻa e taimi te ke fetaulaki mo e ngaahi fāmili ai, pea ʻoku ʻi ai pē ko e ngaahi efiafi ʻoku tau live, ʻo ʻasi mai e fanga kiʻi fāmili mei he fanga kiʻi ʻotu motu, pe ko fē feituʻu te ke takai holo ai ʻo tau talanoa, pea sio atu e kāinga mei he ope kiate kinautolu mo e anga ʻenau nofo ʻi Haʻapai. Ka neongo ia, ʻe ʻoatu kiate koe ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama he efiafi ni. ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito kiate koe he faingamālie ʻoku tuku mai maʻaku. ʻOku ou fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ou fakamafola atu e foki ʻapi, ka ʻoku fiefia e motuʻa ni. Sylvester, ko Ko e palani pē eni ʻaʻaku, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe maʻu ʻe he ongo kanititeiti, ʻoku ou tui ko e taimi ni ʻoku mau toko tolu pē. Ko au pē mo Veivosa pea mo Fifita ʻIka Hihifo. ʻOku ou fakaʻamu pē te u aʻu atu ʻoku na tali lelei ke mahino pē ko mau tolu kātoa ko eni ko e kau Haʻapai. Ke mau polokalama atu ʻi hoʻo letiō, ke mau lea ki homau kāinga. Toko tolu. Pea mau, manatuʻi foki ko ʻeta polokalama ko eni ʻoku ʻikai ke ta fuʻu tā ʻosi ʻaupito. Ko ia, ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻaupito au ia ke mau tangutu fakataha ʻo tau polokalama pea ke fehuʻi mai kia mautolu. Ko hono ʻuhinga kiate au, ke u hanga ʻo toʻo kakato atu. Fakamolemole. ʻA ʻeku ngaahi taumuʻa ngāue ke na meʻa ki ai. Sai. ʻOku ʻikai ke haʻaku loto tāufehiʻa ʻaʻaku ia pe ko hai pē ʻia mautolu ʻe ʻalu ki loto Fale Alea. Kiate au ʻoku ou pehē ʻe au ia, ko au te u hū. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi taumuʻa ngāue. Ka ke manatuʻi, ko e faʻahinga sisitemi fili ʻa Tonga ʻoku teʻeki ke liliu ia ki he meʻa ko ē ʻoku sio ko ē tangata, ko e lelei fakalūkufua eni ʻoku haʻu mo e tangata ko eni ki Haʻapai 13. Ka ʻoku ou loto au ia ke maʻu ʻe he ongo fakafofonga ko eni ha loto hangamālie, ke mau talanoa, ka ke fai mai e ngaahi fehuʻi, pea mau talanoa māfana pea ʻosi pē ko ia. ʻOku ʻikai foki ke ʻi ai haʻaku loto ʻoku ia ki he ongo fakafofonga ko eni, Sylvester. Pea ko hai pē ia ʻia mautolu ʻe hū ki loto Fale Alea, ʻe kei lele pē ngāue ko eni. Ko e foʻi meʻa pē te mau polokalama, kapau te na loto ke mau polokalama toko tolu atu, te u fehuʻi fakahangatonu pē kia naua. Ke na tala mai ki he kakai. Ko e paʻanga fakavahe ʻoku foaki ʻe Fale Alea, ʻe pule pē ki ai ʻa e ʻū kōsilio ʻa e puleʻanga fakavahenga ʻoku ʻikai fakafofonga. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou tauʻi, pea ʻoku ou loto kapau te u hū ki Fale Alea, te u tauʻi e foʻi polokalama ko ia, ke ʻoua naʻa toe fakahū ki he tama fakafofonga, kae ʻalu hangatonu pē. Ka neongo ia, Sylvester, ʻoku kau ia he meʻa ko eni te u aʻu atu ko ē ki Tonga, te u feinga ke fakapapauʻi ʻoku mālohi ʻaupito e kōsilio ʻa e kolo kotoa pē ʻi hoku vāhenga. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku fai ai e vahevahe, ʻoku ʻalu ki he feituʻu totonu, he taimi totonu, ke nau ngāueʻaki, pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa ngāue ia. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi ki Haʻapai 13 pea mo Tonga kātoa. He ko e taumuʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo e motuʻa ni, ʻe tāpuaki ʻi ai ʻa Tonga kotoa kapau te mou fiemaʻu, ʻikai ko Haʻapai 13 pē. Haʻapai 13, fakatauange pē ʻe kau e ʻEiki he fononga atu ko eni. Lava ke u lele atu ʻo fakahohaʻasi kimoutolu ʻaki e ngaahi taumuʻa te tau fakalaka ai ki muʻa. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu, Sylvester, fakamālō atu ʻi he faingamālie ʻoku maʻu. Kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻoku fakamātatuʻa kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai he efiafi ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi mei he takele hoku loto ki he kau taki e Puleʻanga Tonga ʻi he kei fataki mai ʻetau ngāue. Ko e pole ʻoku mau fai, ko e mau fie lele atu pē ki Tonga ʻo tuʻu ha kiʻi tuliki ʻe fiemaʻu ai ʻe he kāinga Tonga homau vāhenga ke mau hikiʻi hake kinautolu mei ha tuʻunga ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Tuʻa ʻofa atu mei hoʻomou motuʻa kanititeiti ki Haʻapai 13 ki he taʻu fili ko eni Nōvema ʻo e 2021, ko Siua Taufa mei Haʻapai 13. Mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻe Siua Taufa, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ʻa e polokalama Foki ki ʻApi ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē pea mo e talamonū ki he feinga ʻoku fai, ke tūʻuta lelei ki Haʻapai, pea mo Haʻapai 13, ko e fakafofonga ena ʻoku ne ʻoatu e ngaahi taumuʻa ke lava ke tokoni ki he ʻapi kotoa pē, pea mo e fāmili kotoa pē ʻi Haʻapai 13, pea mo Haʻapai kotoa pē he ki Tonga. Kae mālō ʻaupito Siua, ʻofa atu ki he fāmili, ki ʻAmelika na, ka ta māvae ai, ta toki felōngoaki ʻi he taimi ʻe tūʻuta ai ʻa e folau ki Tonga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. ʻOfa atu. Ko e lava ia hoʻomou polokalama ko ia, pea mo e foki ki ʻapi, ʻi he efiafi ni, fakatauange pē kāinga, naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia kuo lava ke ma fakahoko atu, pea mo e kanititeiti ko ia Haʻapai 13, ʻa Siua Taufa. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga ʻi he kei meʻa mai ki heʻetau polokalama, ʻe ʻamanaki ke fakahoko atu ʻetau polokalama hoko mei heni, ko e polokalama ia, kapau ʻe lava, ʻa e polokalama ko ia, ko e Hulo Uifi. Ka kimuʻa ia, ʻoku fakamālō lahi atu kia Foki ki ʻApi, pea mo hono sponsor ko ia ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Ka ʻikai ngata ai, fakamālō lahi atu ki he toenga ngaahi kau sponsor mou lava ke mou tokoni mai ki heʻetau polokalama, ke lava ke fakahoko atu pē mei heni ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku fakahoko atu pē mei heni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi heni ki he ʻOfa Kava, ʻi he lava ke tokoni mai ki heʻetau ngaahi polokalama, ko e kautaha ko eni ʻAmelika, Kava Tonga, lava ke tuʻu ake ʻa e Kava Tonga ko eni, ke nau ʻoatu e Kava Tonga ki he faʻahinga feituʻu pē. ʻĪtali, Siamane, Falanisē, pea mo māmani fuli pē. ʻI ʻAmelika lahi, ʻoku maʻu atu ʻa e ʻOfa's Kava ʻi ʻAmelika na. Ko e Kava Tonga eni kuo ʻosi peki lelei. Vakai atu pē ki he hau ena ʻe fuhu, ʻi he pauni mamafa ʻaupito, Siofilis Lauʻi. ʻOku ne pukepuke mai e kava ko ena. Lava ke tiliva atu ki ha feituʻu pē ʻi ʻAmelika na, te ke maʻu ai ʻa e ʻOfa's Kava ʻi ʻAmelika na. Fetuʻutaki ki he fika telefoni ko eni, 913 270 67. 913 270 67. Ke lava ke vakai ai ki he kava ko ena. Pea ka ʻikai pea ke vakai ki heʻenau website. Ko e www.offascover.com. Ko ʻetau ngaahi fanongonongo ia, pea ngaahi tuʻuaki fakahoko atu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi heʻemou kei nofo mai ʻetau polokalama, ka tau toki felōngoaki ʻi he polokalama ka hoko. Ka fehuʻi ʻe Futu ko Vuna, ʻe ʻekea ʻe Taumapeka, Tautavale ʻe ʻIkitala, ʻe ko au ʻe ko e tangata, ko e manusiu, ko